Kardong, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Han lokrok lem sasai hemalong harghar tiranga pura katalondun. Aning kanbang lapuson harghar tiranga pu ave sitami pining suri hini rain korai hini aning kan ke India adang pipen amat si adontin ahem thekup along sitami India alama mati flag thek ponlong. Lason thot sini jang Karbi Anglong rongkhang constituency arlo Han lokrok cooperative society Lems limited asai hemalong India Prime Minister Narendra Modi kaningje ateng pen adontin ahem sitami India flag do etnangji pupen harghar tiranga Han lokrok Lems secretary Mohan Pator pen japon linsi labang so Lems along claim rapet abang phubang phido an pha pen Han lokrok Lems asai hem along ada por phai cirkepra achitem apor malom India alama mate flag ing thur pon pen mai ing nipon Harghar tiranga pu apu thak sitami than pon lapen adontin ahem sitami India flag dorep nangji pupen ron pon lapen pai pai ni phaikre pho arni Han lokrok mini stadium along friendly football match Lems member lapen dealer football pethu pon pedu dongka mukam bendi konto terang Karbi Anglong news Anglong mate Indiang bong situation mate kisma problem pen talon pong le joini non so government atung lahaya situation mate lahaya problem pen jing bai jing sai pen kang sam jin pen si pining talon pon si nangkan troskara phoke pleng pula swa program mate অনুষ্ঠানা bangni tu mahin batai ning jorodun si pining makjeng pon lo lape moi prang bangta ason pirthing sam jin ji phansi government ha joro pon lo lape na so along pathe pon si nil tu pining pen ke bang troskera pho ke par aning kan ke par asar mar mate sat pi mar tum phan ni tum nong egi pi ponji bang si pining per pangcheng pon lo lapen ke ni tum da ke klem chun bang atum member pen dang lok la tum phan ta karitang atum phan mate dobo ma tum phan kachik pu monji phan si ahem dam si theseri pen dang lok ni tum ki pi ponji bang pi pen ni tum la swang deng pon la pen pini pen tum dak tok dak pen society long so pu thaga phat tok dak si te kanglo je future badu secretary member chairman do tame la so amoton bang paklem ponji bang si ni tum pini pen resolution adopt la pen ke ko do thulang la so long member atum pen dealer atum si ke chulong le junong le tum phan sang pen dang lok thesere pen dang lok ke ron atuk chupadu ga joini la soning kan pining pan corona pen lang the pen jang lok pen ta kisunga joini la si pen apun rogosto api ning chu parong sini tum la dilar tum pen member tum bang purki mo mate ni karong pen isi football match padui pan si ni tum ban da Karbi Anglong dan ko area so pan na chi tong phadu ba chuni pon lo la pen ke aku bi pon thu ni tum last year put up anikan wang ta 26 January ba 15 August long ke ni tum da kalitang member tum phan mate non khibom member tum sam chor phan 15 August ba 26 January hang si ni tum anong ap pon phan si ni tum pe pin pa pang cheng pon lo la pe na ko do thulang ni tum thingpi theng prang ke e karchi ani si ni tum pang cheng pon lo la si mo fit anikan ta me long le phelang do ana bang ke thesere pendang lok karche ponji phan ni tum la si pini proceeding and pondal lo la si mo apio so ma tum hata me mo ke bangyan kan mangke dadak pine lun temo ka chupati pen ke tok chupati pen padui phan si pini tum dak ang hoi abata ang deng bi pon ko ke klem ponji pa si weki mi tum phan society aputhak kopi Institute Home Health Science Education and Ayush Foundation NGO atumpen All Medicine Plantation Nursery Cyclem Ponbom. Karbi Anglong along Institute of Homeo Health Science Education and Ayush Foundation NGO Managing Director Dr. Vidya Singh Be atumpen Pater Piponsi All Medicinal Plants Nursery Conservation Center in Puponsi Karbi Anglong Angkang Pi anta Medicine Plantation Awareness Program Penang an along rialong peduponlo. Lasinon Medicine Plantation Awareness Program Penang an along rialong Saike dengpon adimsi ke onglo pusi pherang ke atumaphan than pachinipon.
Lasinon Institute of Homeo Health Science and Education atumpen Methang Head Branch Harlung Langso along All Medicine Plants Nursery Conservation Center along si Nursery e pangcheng pon bomlo. Medicine Plantation Nursery ke e karchopon lake Noni Plantation Hanthu Thelu Hanrisang Nim keho Kuru Jok an keho Lapen Penang an Medicine Arongso ke e karchopon dolang. Lasinon ilitum habit nampi namdor along medhang chedor plum an medicine do lasi penang an ahawar arat atumpen medicine plants nursery ke kesom thekjia phan director Dr. Vidya Singh be ahin pen lamthe pachinipon. So nursery mate medicine plantation labangso niltum Karbi Anglong labangso nilitum rong along awareness kedam Karbi Anglong alo hamren rongkhang amri lapen pinpo hawar lumbajong nihang nijang nirep nitur arong sarthe lapen bekardoan phan nilitum ko anma kapacetang un esita kele diman kele tum chingwa ching saidam dawaya puthak Karbi Anglong nilitum NGO, Homeo Institutes and Health Science Education, Ayut Foundation, laso Ayut abang niltum Karbi Anglong, dawai yoge pram kiso cepami un labangso adawai ko ansi doma puniltum labangso karisarji fan kachingwa atengki Karbi Anglong, ogreng no ifugiso ipogoso ipogekang lapenke repi kachinglok lahai cepami un laan aja kong Karbi Anglong inglong long adawai dolang laso adawai dolang ahok lo sitame arong gethe pen jitu dawai akerap gethe dung jeneba kuru siluka thelu lahai thingpi prampri pramso puno lahai thingpi ge thingpi pu arong anabang ke pini pina ana hawar bang ke pi at bank at plug alo amasi pina ana bang ke non bang ke kido hormuta non bang ko iltu rong hawar long aku niltum labangso amuben arc thu nai labangso niltum chingwa at pensi non bang laso bang nursery labangso bang se hawar tin ma niltum thanpon athema inglong hawar chot kali pini rong kim hawar along punoi rong punoi irong along ta tharwe rong ni nane jangphong rong thombet rong sipen pulote ilitum along non pir thega chelar hut arwe arni kachelar apor pen apor ki kom he ke ilitum tharwe jangphong rong along partu dung nai polo stame non chelang damlo pulote ilitum tharwe irong along pen irong rong ni lason ke chokse lasini tum ke dowe rong asar the pen chenglok mikardo an pe along along chingwai dam lason lo tharwe jangphong thesere thekumbong bangke rong pulote e unai athema ilitum lahaya ke cholong pen ilitum pinang an ija kong phan ilitum vitamin kisuman calcium amokha iron amokha ke kisuman la formula long pe aja kong Ingdeng pli Indian Catholic Youth Movement ICYM atumpen knockout football tournament ke patupon Lakhain korapon nilip MSC constituency ke parlo Assumption English School pathua klamalong football patuponlo Pai ni phaikre tok arni kangsam por phaike thomra achitim apor malom pathu pangcheng ponlo laben labangso a tournament patir piponatum lage Indian Catholic Youth Movement mate ICYM mefu Jonison Hansi pensi maiche pahem phuponlo lapen chunbang bijoy kiling pensi alohi pachini ponlo labangso ka pathualong kacho phapon alohi sarpotum REV FR Vinod LC lapen Vinod CL lapen Paris Priest lapen Paris Council Secretary Sunil Tisolapen Paris Rajan Phangcholapen Dorsing Singnar lapen Difu Diocese Dihin Rimbang Thari Clartinson Teron atum chetong dunsi ke pathuatum aphan ningke pathedun lapen labangso ke pathuatum lake Deitor FC versus DZN Rongajan atum angbongsi pathuponlo Deitor FC 01 lapen DZN Rongajan FC 02 bangso ke pathu ke hayatum lake Rongajan DZN atum chepahai ponlo labangso ke pathu lake pai ni phaikre troppen Moni phai ingkor age thomansi pejut ponpo Choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News Dadak Choki hola Paris Amen pen mate ICYM youth atumahin pen
ini labangso kapatu di bipon labangso football kapatu di bipon labangke kapatu kiceng pen non kipijut apuranta misen nasi patu pon long lo lapen Daitor FC lapen ke Rongajan TZN pula bangso atim mutum pensi alang tum patu pon lo nanat temela tum patu misen lapen Texas mostame asok patu bom hut pupus temelang tum bol ipum pen cithap pon lo nanata cipi pon di draw de lo mostame api aptem de pen api uthot Rongajan TZN atau mabang si bol ipum pen uthot cipahai pon thulu asi uthot pinap pen tame patu pon thuji pinap da kapre ka tim pen patu pon ji langmi sen pen patu pon bom ji lang pinap la pen pinap dik an asi kadok we to ma phang tame ni to ma hin pen tuning rilo ang kelang dunjia phan la pen misen ang ke patu dunjia phang ti ni to ma hin pen ni la juki la paris het ke sa hin pen tuning ri pon si pachini pon